Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki supaya messureng ri acara tasawuf versi baca-baca memang napasepele ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sessureng siruntu ri acara tasawuf versi baca-baca memang napasepele ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurengku pasti mata jarung teppetta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka najaji kita lai baca-baca sessureng. Namun dibaca pole tega nakko de' gaga teppetta sessureng, de' to gaga najaji kita lai baca-baca sessureng. Jadi untuk sining sessurengku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to lupa untuk sining sessurengku ya de' pernah subscribe Lisa Ridwan Channel 65, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, mamuare'i Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan buat para donatur ya pura berdonatur ku Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng nasaba pura mania bagi pabbereta, mamuare malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tentunya untuk para donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng di nomor rekening 4881010136565337. Jadi mamuare pabbere sessureng malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurengku, pasti mata jarung teppetta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole kumitu teppetta nengka najaji kita lai baca-baca sessureng. Namuni baca pole tega sessureng, nakko de' gaga teppetta de' tulle jaji sessureng. Nasaba namuni micci pute sessureng, nakko mateppe mukki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettaki najaji kita lai baca-baca sessureng. Jadi untuk sining sessurengku, engka si sessureng lo walake baca-baca, iyanaritu untuk anak loloe mua, iyanaritu pajjappi pakkuru sumang anak lolo, biasa tu anak-anak sessureng kerra korawengnge atau wenni magala majjallo, atau tentunna pappada ku agaru-garung istilahna nasengnge di laleng bicara Ogi e, mamuare mabbarakka sessureng. Tata carana sessureng, talani limanna dua-dua, nappa tala to ajena dua-dua, nappa taseppung maneng, nappa taseppung sare'na siba linrona, siba tujunna doccinna sessureng, nappa tasalawaki, pura makko sessureng, nappa tabacangeng matti e sessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Nabi mappakkuru sumange, nyamenna decenna mabbola ri watakkalemu, mutuo malampe sunge'mu, mumacca turu parenta, malaeka tudang ilaleng Allah Subhanahu wa Ta'ala pabbarakkai, mumadeceng barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkoling sessureng baca-bacana, makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Nabi mappakkuru sumange, nyamenna decenna mabbola ri watakkalemu, mutuo malampe sunge'mu, mumacca turu parenta, malaeka tudang ilaleng Allah Subhanahu wa Ta'ala pabbarakkai, mumadeceng barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi anak purana okkoro sessureng tasappuru'ni sare'na atau linrona menre, nappa tapakkussana, nappa taseppu pemeng, pura ko sessureng mamuare mabbarakka. Jadi anaro kapang sessureng wedding walaki nasaba namuni cicedde sessureng nakko mattukkenna muya gunana mega sessureng ku de' to ga gunana. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata, mohon dimaafkan. Sebagai manusia biasa tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Mappammula cappa gemme lettu cappa ajeta sessureng, cappa ajeta lettu cappa gemmeta, melo dampeka maraja ko engka ada tappasala. Dan saya admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.